Kardom Nilimonjerong pipi Pinibirta Arjuponikta Inut abang Purakia Hormupen pen pulisari deng kachingnang Pulis atum joy pen birta long si Dilai police station ke parlo lon boy atovar krok thomalong kiri kakuruk asai ke deng pon ahut ihum scooty NL07R6723 along pen 1.7 kg yaba tablets long pon lapen 17,200 atangka tami long pon lo kachingnang jek abang phu gihuka hokie arta inkoira pho middle colony purana bazar dimapur asor pusi pangthek pon APHL siasong pen pherang kyamai kangnipon bang somaya longke jaipon atengke KARBI ANGLONG ke 6 schedule lasi KARBI ANGLONG autonomous council election ki inglong arata phanchot lasi nonjong BJP atum inglong aso kalipin mukut mohanto aphan nominated MSC pexi EMR pu pekpon lasi alang litum tribal kalipin mukut mohanto Pawan Kumar Ajit Kumar de lapen kaprek tribal kalipin atum aphan than etnangji Laki 6 schedule lapen inglong arat aphan ke pawir atowarlo bangso KARBI ANGLONG autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang atumsi 6 schedule ke papusi APHLC akoiba council ke autonomous council pulo lapen 6 schedule ateng pensi kapenchong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi lapen angdeng so hinia long taket tok du lapen angdeng pi ingkoy long ta son si ke tok du schedule tribe nangji pusita nonaban ke sik schedule arkan jet lo karkanta aning ke hang lo ne ba banga tum tong ar lopen ki chudun so tong la ilitum a KARBI a BJP ka je kromatum ar kanwaret lo ne ko son lo ne ilitum mathamimi election tribal kaliatum han election ka pidur dun chot anta kalilan non ke tribal atum bangke election si thurnang ji lan si EM talong ji setar tribal kandidat abang ke election da thurnang ni abang alang lipan ke EM tapat bat tu kok mukut mohon to ke hai phan alang lipan election ke papi thurlong le det lo seta alang lipan nominated pinchong si alang lipan EM bat ko sik schedule ateng ben ke tribe kandidat atom phan ke schedule tribe kandidat atom phan ke nominated tapon long lik seta pon det la pot si nilitu APHLC pen ke tengkheng lo nilitum oppose lo la ba ka prang men de claim bom lo seta non aku la so krong mang ta ku en tu le lo yong si mukut mohanto election thur the pin pen yong si EM mandat un pulo tangte ante mukut mohanto la pen tribal candidate kun komat ni abangta CM taman unlu election thur the pin pen la som no nang ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la mukut mohanto phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo ning ye ong hang ong halatum nang claim thu ong la son sigivi akim me phan gali ing long arat ka pivir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok chedet lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do un hotsi la sik schedule aja kong kape bob la pen ke ing long arat atum han kapivir akam alang litum si claim baret lo mo dolang ojit Kumar de dolang Pawan Kumar Rai dolang alang litum la pen MSC pen EM pen pesun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai to manta bisun vek nangi pusini tum ke hang lo Lapen suri hini rapho aningkan KARBI pen dimasa aron dokok laki tin meme government atumsi bidi kanglim ke claim laso puthak non puta report paklang kledet pusi APHLC jongpon laso arona puthak chiklo ijon angbong government atum report paklang nangji pu hangpon
ningkan suri ni ra pho ningkan di masa pen KARBI atum phan pache chok lo pache bohong pache pithi lo nilitum chini la bangke la ke di masa tum KARBI atum man ke lang un era kaje chok kaje theng kali la bang kaje pithi kali la ke di masa tum kali la ke nilitum suspect meme la ke tin meme la ke sarkar atum si ke claim pu itum matha meme athema sarkar atum a case non anta ka inquiry report non anta a report pe klang kle kapaji pi thi toy an government tum inquiry at lot ne tum che ni ke a report pe klang vek ni jong si non chỉ cười John niang bong a report pe klang thek thete chỉ cười John pu si ne tum pu da ji chỉ cười John ang bong a report pe klang thek thete ile tum ma thao nang kok ji la ke government na tum si Assam sarkar si la ke kapin chong la bon so ka chipi thi toy pan ke pu si de tum chini nang ji la ke ne tum ke la si inglong arat tum an ke la si pupo lapen non malom di phualong flyover ke salam jipu ru samson singing ti lapen rong pharpi rong be akumlin apu thakta political asong kaliatum KARBI cultural society KARBI lamet amai KSA lapen pregjam atum ase chepa do dunji ma pusi chong honglo bonta ing samdun ruya jok nilitum apia chalsi pen kham khelo pusi jaipon laso puthak non claim clear kosi pa claim long le det nangji mo api ningke oi thuke ali avi pusi apia chalsi jongpon nilitum political aphanle ke post dun kali bonta ajaha gajar claim pin atum ke nilitum aphan ke political ali aphan si ke claim pusi nang arbok thurong pusi apia chalse song pen jongpon nilitum political kapinchong kang tung te botsi la overbridge ki kim rong pharpi nok be lapen ru samson sing ing ti akum lin lapen apart aputha overbridge ki kim alam ke klang ajir dinglen lo hala chief minister wangsi aputa ke etekan foundation stone ke le tekan hala sorni pen lo ke thang ni dum chulang bom lo la ke education la pen cultural abostu elitum KCS tado lamet amei tado education bolote lamet amei la pen educationist atum tado thulang Podmosri award ke long tum tado thulang la pen akaprek academic award ke long tum tado thulang ben educationist tum tado thulang KSE tado lang la pen akaprek political kandidat asong tum da dolang alang litum ningye jibon pusi ni litum cholang bom lo amar jok ta ningye yede ante mo phi ining kachi oi tu laki aliavi non claim clear ko si pape claim long le det nai mo phi ining kachi do no tu ko bangai laki aliavi la masi ni litum APHLC pen lake nitum oppose nang kok lo la pen halak ka oppose asi thielong nilitum toklo labang so alam political pura matha and edet nang ji pu nil to hadai pule please do not take please bunli tu tok please do not take it to be a political move pu sinilitum toklo setanon ke nilitum phan nang bok lo nilitum political ali ka chu en aphan hen ten bunitum han nang bok tu halak athan da claim le det atum si nilitum han nang bok sini tum ka peking ang tung la hello ni dum la bang salam political pinchong ing tung ti a hok lo lake political pinchong ing tung ti athima lage ningki duk alam lake ningki oy alam lake ningki duk alam kathirak me alam ekhe alam pina la sini litum la bang ke jok ta chini pu sini tum matha la salam bang ke la sini tum da chulang bom lo ko pia posi ka chini tum da duk clip lo ma u bom lo la sini tum ha phi ke thur na kok la si la
Ingdeng pho Inter Club League ang dungkiti ke pathupon. Kedam tang jakhong achik loniphai ke thom arni pen ke chengpon. Jaipong Sports Association pen ke patir pipon. Karli tang kawi rong pipi kachikimo amen pen ke padupon. Ingdeng pho Inter Club League jakhong ne phai ingkora throk arni ang dungkiti ke pathupon. Ke pathua hin anathu sitami RD ke pike akenang sot atheke ke pathua hin anathu RT pipen thek ser pulotang te ke pathu leke thek jot lapukali bonta iok apran sitami kaike mifun me edji laben kereng ji awar sai anparta boreng awar sai ke long dunji aphan sitami angring ke thetando lapuson matha ponpen jaipong ahawar along kedo phangkri rongpi arong amikar longki singnar asopo Dr. Semsing singnar setami amithang asarpi karlitang kawi rongpipi kachikimo amenpen dewak apum ke pathubi pon nangjipura Jaipong Sports Association atum chingbai ching saiponsi pedoponlo ang dungkiti ke pathupon lake Rangsina FC lapenke KARBI ANGLONG Morning Star Jaipong Academy atum ang bongsi pethuponlo Bangso ke pathupon along Rangsina FC atum ke thek muchota jok 5-1 goal pen Rangsina FC atum chepahaipon Bangso long best player anong ik Ratul Togbi Jaipong Academy FC best goalkeeper Mukrang Togbi Rangsina FC ahin pensi chepalong dun